Christmas. Pathien thangva ni le. Kamte. Hallelujah. Pakai chungnung le. Tu zingkar ni khuo kipak tak le thanuom tak, nangma lem dinga hung kikhawm mipi. E Pa, kei zong nangma lem ti banga tua na thu sei ka ding ta. Aw, Thlarau Thieng, mi zil thak thei ding lam. Krista ngaina chu tha nei mu sa ei tia. A thisen thieng ngai la ka Pakai Jesu min ka tau nei. Amen. Tu zingkara thusei te hi le zo chu, Sopinun a text, Isaiah thienghlim lekhabu 61 an sim tawk ta. Chu chu tu zingkara thupui ding a nih. Isaiah pha lai hi ka nei le. Isaiah hin Pakai Jesu Krista a hung pieng ding se se hi lo. 800 century a kuna chu Isaiah chu hi ta Pakai Jesu hung ding hi a na hmu le ni. Chule Isaiah hin a hmu kha chule Pakai Jesu na thu ding dan ho lo a hmu. A mission, ipi zieka Pathien Chapa leisieta hung ding am, ipi bawl dinga hung ding am ti chu a mi sei hi zong le, bawn chai Isaiah hin a na hmu dawk nei le. Luk sut kipana bung 4, chang 16, 19 i sim ei le. A sei let dawna khuo Nazareth khuo a hungin, chuin a chawn ngai bangin a hungin a chun Pakai Jesu a va che. Houin a va che hi le sim dingin ama chu ding dawin. Houin sunga chu Isaiah thienghlim lekhabu, ei ho tawp banga lekhabu hi lo ni. Savun, savun a kisun chu a la dawin. Chu chu a la dawin ta sim ei le. Isaiah bung 61, chang 1 kipana chang 3 hi an sim dawin ei ni. Pakai Thlarau chu ka chunga um e, izie am i ti le, Pathienin sathau ei nuom a hi, ipi zieka hung ka hi, kipana thupha a hril hlan dinga hung ka hi, ti chu Pakai Jesu'n a sim dawk a nih. A le mipi ti khawp ho chun a ke lei le, ipi a sei dam zong a hel lo ni. An ti chu, Pakai Jesu chun Isaiah a sei hi, kei ka hi, ti a sei dawk a nih. Bible scholar ho chun Nazareth Manifesto a ti a nih. Tua zong ei election a um ding, MP, MLA election a um ding, party chuong chuong hun manifesto a siem. Ka hung kai ding, chu chu ka bawl ding, chu chu ka thaw ding, kei ho party chu chu ka bawl ding, tua lo hung mai ding. MLA ding chu se khun, a thaw ding, a thaw lo ding a nge khun, a thaw ding dan dan a chu manifesto a bawl hi. A manifesto a bawl a, a bawl lo a ti vang chu, na ho le a ti ta chu. Kei zong ka het le se khun. A la manifesto na lo be tampi a bawl khun a. Zu dawn ding, zi ni nei ding ti zong manifesto um lo chu. Ole na zana. Ti ho manifesto. Dina pastor. Pastor pa na dia ti le ti chang. Ala Pakai Jesu manifesto tu zingkar ka sei mo. sei. A hmasa pena chu Bethlehem, ipi zieka hung am i ti le, kipakna thupha hlan dinga hung ka nih. Number 1-a chu, lunggentheite lungdamsak dinga ei insawl a nih. Bible danga chu ven le, liengvai, genthei, the poor. Tuni gospel ti hi ipi gospel am i ti le, Pakai Jesu'n kei ka hungna a ziek pen chu, lunggentheite lungdamsak dinga hung ka nih. A nina chun, sochanghai hienga hlaudawna thu puong dawk dinga hung ka nih. A thumna chun, sungkul luthai hienga sungkul kihawnna ding puong dawk dinga hung ka nih. A lina chu le, Pakai lunglhaina kum puong dawk ding. A ngana chun, a lunghel zosie thlamuon dinga hung ka nih. A buna chun, number buna chun, vutvang kinu sanga pahcha vui aw pe ding. Hallelujah. Chu lai thu ka sim tieng le, in khuo ka vet tieng le aw, sopi dei ta te aw. Pakai Jesu a hung ti lai hi, Gentile ho dinga hung ni lo chu, a thiem ta chu. Juda ho la le dana chu, David zunga kawnin hung dawin ti le kha, Messiah hung dei. Chu chun Rom government-a kawna ei hla dawk, liberation ei bawl dei. Chu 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 ama ho kineppi chu. A le Isai nasa hi ve le, ei ho Gentile ho, mi ho nasa hi, vânnuoi mi zosie dinga Pakai Jesu a hung a nih ti Isaiah BC 800-a kawna chu a na hmu ta a nih. Vutvang kinu sanga pahcha vui aw pe ding. Lunghelna sanga kipakna thau tui nu pe ding. Thlarau vuisa sanga a genna chu. Number 7-a chu, lunghelna sanga kipakna thau tui nu pe ding. Thlarau vuisa sanga vachawina von kivon ding. Pathien phula ni kho thung dawk. A chaina pena, Zion-a lunghengte lungmuonna thu seipik dinga hung ka hi. Hi ta chu ama ho hi a dia pang gangpi phung ho tawh bang a kiti va, Pathien lopina a um theina dinga Pakai thingphu tia a kisei theina dinga Pathienin kei a chapa hi ei sawl a hi, ei sawl. Thil hana chu ve le a ta ta, symbol hi lo. Zan le zan kidona thi ho zosie chu, chu lai hmuna chu a hmu lo zo tam tai. A le 2002-a ka chia chu revival a hung ta. I bia revival hung hlun am i ti le, 2001 hi Moses kiti tawh Nupi hon khat hi a tau le hi. Pakai, nei sum hi ta. Pakai, nei hel lo hi ta. Lord, why you are hiding your face? Lord, why you are turning away from us? Lord, why? Ti nena hi ka tau e ti chu. A taupa Moses zong chu ka hmu nalai. Innem cha tauna hmun zong chei ve sai. Cha chu tau a hi le, Thlarau Thieng chun 40 days a tau a hi le, Thlarau Thieng chun ni khat le, sorry, 120 days an ngolin a tau ding a ti ta ni. 120 days chu ni an ngolin ka tau a ti chu. Ei aw chu ni ta san ti lo chu. Ni 120 lawm lawm chu koi dam zo dam na ti mai ti. Kei dong ka dot chu. Ni 120 lawm lawm na dam na tau chu ka ti la ma. Tui ka dawnin neu cha cha solid liquid food ka nei. Pathienin bawl ding a ti bawl ei thi poi. Bawl lo ding a ti bawl te le ki thi poi ei ti chu. A tau lai ta chu Pathien Thlarau chu hung hung ta ni. Kigali khawpi ka chena hmun chu. A le tua president pu chu zat hlawm maw Christian ei chu. Lieutenant General ei chu ki do lai a chu. Ama zong tha te ti zia chu Kenya gama hai pu. Rwanda president pa pu chu Tanzania che lai a chu a hung kile te nga chu airport a kuole na kapin a thi. Cha kona chu zat tam haw chun zat neu haw chu tha a ni. Ta museum a zong ka che. Ama haw chun meithal a kap zong hi lo, chempawng hmul a kap. Mi thi lo ta ta chu a uicha haw zong a ne zo lo ni. Chi lai museum chi che po po le. Kei zong cha kona ka hmu chu. Dignity of man. Pathienin mihriem hi ti ding ai ta hai. Ama lim panga siem hi nga lai ta hai. A bawl am ti chu ka ni. Ama haw zong a he po na hi na. Revival a hung lum ta. Revival a hung lum pha na chu. Kenya gama zam dawk Lieutenant General pa chun election a hung tek le ama chu, ama haw chu phung hlawm a hi. Small minority chu Vice President a hung kai. Mi kidang a sa. Revival, the fruit of revival. A le ta chun Telki Lema pa chu President a hung kai. Rwanda revival chu thupi dan chu. Kei zong khat vei thu ka sei nai. Thu ka sei nai le. Translator pa tawh ka ding khawm a thu ka sei. Mi khat hung ding dawin. Ama chun, Hallelujah, Pathien ka thangvah. Ei hmu da zo se le ka zipa that zo se lo chu ka ngaidam tai ti mipi la chu phu nei. Ai la ka ma gen thei da, a gen thei da chu khen le. Chi ka ve le Nazareth minister ei ti ei ve. A lunghem zo se, a lungna zo se. Thlamuon ding le dam dinga hung kei. Rwanda khawpi chu tua khawp el le. Police zong khat cha zong ka hmu lo chu police. Healing, healing hi a ngah poimaw. Tua lo ei haw society ka ve lei le. Healing, damna i poimaw. I taksa vanga damna, i lungthim hi a na hi. A ti am? A ti am? I gam hi dam lo a hi. I nam i zat hi dam lo a hi. Koiman sudam thei bawl te. A sudam theitu chu Pakai Jesu hung pieng mei. Hallelujah, Pathien thangvah. Damlo pum puma, doctor zong damlo pum puma, mi a vet ta bang ti chu. Zo ki sei dam pastor ro zong hi, damlo pum puma, pastor na ki to zong hi mai ti chu. Kei zong Reverend Chungthang zong hi. Ka damlo chang. Ka taksa bang tu ni len Pathienin dam thei nai ti, Pathien ka thangvah. 2020 April tarik 18 ni la chun. Tua ka aw zong hi mi dang bang ta lo. Na va rai ko ka lai cancer hi tai ti. Siza ko operation ei ko. Ma zong se chu ve na cancer hi ti confirm. Ka zinu zong kei pawl ka chate zong kei pawl. A cha khat zakenin ka chawi. Phatain ka huonin ka chate farewell ka bawl ti. Chate haw. Tuni la a me ka huonin phatain nen lang. Na pa hi. Khuo la ka che. Ka inkhuo tam zaw hi khuo la ka che. Huoina thu ka sei le. Tu vangin hung kile ta lo dingin ka inkhuo hi um di ta nen ka ti le. Ka chate chun ka sei ka um zan lo he pu. He pa khuoia na che ta mei ti. Tarik 16 ni la chun. Tarik 17 chun. Siza clinic, Siza hospital a ding ka kigun. Ka zinu zong hi lo koi ma cha hi lo ka chapa ka hi. Boi. Zan khuoa ka tau pa. Ka lungthim vang a dam nan ka taksa dam lo hi le nangma thu. A le America rama ka lawi haw ti le kha, WhatsApp ka thawkin. Zing le hospital am operation ka hi, doctor-in vocal right cancer na hi ei ti. Ka lut di tai ka ti le ma nang tau zingkar chun an thawin. Na damlona chu Pathienin a la dawk tai an ti. Ka tahsan lo. A sei di maw nge ka ti chu. Ei zong damlo hawi tau pia. Thi te te ei maw zong dam in ti ki ti tho chu. I po dawk te le i ti le thi dam. I ti zong i sei dam pastor. A ti chu. A thi te te ni. A lung hem ti chu lo. A le zinga chu Siza ka lut ta. Ma zo si check ei bawl, check ei bawl. Sugar level ma zo si check a bawl. Right, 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 right. Ti su ke ki dang. Punga chun doctor pa chun hung lut ta na ti tai ti. Can you give me 5 minutes? Minute 5 pha nei pin na i pin a bawl dam ti. I'll commit my life to God whom I serve for many years. Pakai, ka lungvang a dam e, ka dam e, pha na ka nei po. Pha na sa le, nang thu hin. Ana tuni nangma hienga hung di kai le. Ka kipai Pakai, ka ti ka tau zo hi. Operation ei bawl 18. I, ma cha he ka lo. A le doctor pa chu ka chapa hi. Na pa hi cancer hi dam ka ti. Operation ka bawl le. Cancer ding awm tawp ang chu ka hmu ta pui ti chu. Hi lo le, tu hi ka lo thu ka sei thei lo ti chu la. Reverend pu thi ta, ti ni lawi kha chu. Hei, hei, ti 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 chai. 18, 19, 20 kei hospital-a ka umin, 21-in lockdown a pawlin an phun ta, corona. Pathienin ei pui ta chu. Ṭawn zie ki para season koi ma chang operation bawl ta lo ding a kha ta. Tuni ngeia ka damna lai Pathien thangvai. Ka aw hi vang hi chu tulai dawng i pui. Masang laia a te nei haw vang vang hi. I aw hi thim le i pau lo di che che. Ka lungthim a dam e. Ka taksa chu in ba hi zong le, i lungthim a dam po le, gentheina harsa na ki ti haw zong hi, thaw a hat poi. Paula chu men dam u hat zet na zet. Hat sawi na sawi. Philippi sungkul a koi khala na. A le zana la sa chu. A taksa chu dam maw, a lungsung kipa zie chun. Zan khan laia Paul le Sila chun la sa le. Ling hung kihawtin. Sungkul bang zo si. Mi thawng a zo chu hung chun. Doors all keep open. Thlarau Thienghlim a thawng. I bizai hau pui kipa lo i te le. I taksa damna, i thlarau dam lo. Jesu dam dinga chu pangai Jesu. A din keimani haw society. Ka phai zo se, tuni Pathien nei pui Pathien ka thang. Nang aw zong nei ngai lu la nei ko ka kipa nei. An ka sei lo chu. I lungthim a dam ding a he. I lengna haw zo si lo tuni. Christmas ni dam dawk ta e. Ki ngaidam thei lo zo si lo tu zingkal. Let us forgive one another. Amen. Kei hung Pathien thu ka sei vanga ka hmu ta mi thu chu. Mi zo ka sei ta. 2012-a hu. Mi khatin tau ding ei ko. I pi lai tau ding hom ka ti le. Maicham bawl ding kipa thu nei sei pei Reverend Pu ti. I pi lai kipa thu ka sei dam ka ti le. MLA ka kai zie na ti a pha. Ka Bible ka vel Galati bung 1-na chu. Paul-in, mi haw kipana ti ka sei a hi le, Pathien suok ka hi poi, ti chu ka lungthim a ka lang. Tulaia mi maicham hawla thu sei ki tam chu. A le ma pa chu ka dem nai poi, sawt ta ja ka sei. Maicham an koin, Reverend Pu, kipa thu sei na ti na, kipa thu ka sei na. MLA na kai, thik sela na kai hau ka ti le. Chi vang chu sei la je ti. A le keima, chi chu na sei thei lo le, kei zong tau da je ka ti. I nawk nawk i bawlin, i nawk nawk i tawin, chi zo te le maicham. No. Chi chu bai. Amen. Mi hausa kum lo hang tu chi ka Pathien la sa o. Mi doi che ka mu mai. Kipa thu sei lam in tau poi tin. Pathienin an panpina dingin tau ti ka ti le. Na ti ti chu hi he. Ei aw society Pathien ki ngai cha ta lo chu. Sum i nei po le i ma zo si po te. Ai pa. Babylon government, Media le Persia government. A lien lo zong ei aw sang a lien zong tuai. Mang ke. A umna lai haw chu koi am Israel sa ko. I mi ya tu ni ke a um a mi ke. Babylon lui ka ma thum ka to. Ka ka min Zion ka ke la ti ka. Amen. Ei aw. Nam le za. Not your body, your heart. Wounded heart. Phaia revival a um. La ngai hle ro, Honda gari khat ka nei chu. EFI ka thaw lai chu. Kei zong ka gohlanna lai. 80 a po ka thaw chu. La thi de de thi po nge ka ti. Ka thi lo ding chu ka het chu. A le ka ina kuma lawi khat hung intin. Revival la a chun, an nen, an nen ka ti le. Ama wa ta phai ne a hawk pun. Bazar ka che ding. Nga ka chaw ding ka ta, gari chabi ka hawl le mu zo ta le. Ka hawl che che, ka lunghang che che. I lunghang tieng le midang chunga lunghang, i zite chunga lunghang ti chu. Ka lawi ko chu chabi khoi a na khoi am, ka ti. Nang chabi chu kei ka he am a ti. Kei zong chun, ina um nei lo. Ka mai mai ka lo, ka ko chu ta kan ko. Sorry. Ka ina um mo chu he khan te ka ti. Ama hawl a la hung ti le na ka sa. I lungthim sa lo chu. I kisel le ina la ki sa. I lungsung a hung dam tieng le hin chawlphatna i kam sunga vai a hung. Amen. Ka hawl che che mu lo, ka lunghang che che. A chai chai na chu ka mi mal zin haw chun, Reverend Pu a khawpui, a khawpui. Ne mai mai ti ti ka ne mai mai, ka lungdam ta lo. Ka lawi mu ka hung sie ta chu Pathien a za ta chu. A le hung na ka che le. Hung ka hung na hi Pathien in hung ta. Che lang la lawi mu hi ngaidam a thu la ti. Ka paw dawk in ka lawi mu chu hung paw. A lung a na na si. Kei ka lung a dam vanga, ama a dam a ti, ama zong lung na. Kei ka dam ka ti ma Pathien in ei zat nuom ta lo chu. Ka va chiem ka ina chu. Hung aw lu ni ti tauna khat nei ti ka ti. Chi masanga chu. Chabi chu ka hawl hawl le ka sakhau a um. Chi chu ka lawi mu hi ma chu. Chabi chu ka mu ta, ka ti le ki dam ti chu. Ka kam a tam val ve se ta zia chu ka sei ngam ta lo. Mun khat in ki ko hin nam. Ama chu mu dawk le ka thei. Ka ko yan na mu lo. Ka chabi dawk le le zong chu phat ki nei lo. Cha chu sei dawk lo chu Pathien a za ta. Chen lang la lawi nu hi ma. Maicham khat ka bawl. Ka va chen ka lawi nu chu chabi kam ding lai ta chu. Hung aw lu ni tin tauna ni. Chabi thu sei lo ka ta. Ka hung paw dawk le. Hawin ka lut dinga chu Pathien. Thu ni ta sei. Ka paw ka che dawk. Ka lawi nu chu hung ta. Lawi na che tin ta. Ka lawi nu chu khat ni ta ni ti cha chu ni ti lo lo. Ka ta ni chu. Pathien in tawa ei sawl hi lo. Ka lawi nu damna ding sei na ei sawl. Ki sei nuom lo chu. Nuhmei haw hi. Nuhmei mai mai ti dan hung ki lang hi lo chu. A le. Nuhmei Pathien ka va che ki. Hung aw lu ni ti ka ti ka lawi nu chu i ki lawm lawm nei. Ka lu ni. Zong chu ki sei dawk a ha dan. One, two, three a ka bawl lo le thei lo te ka tia. Chabi hawl hawl chu ka sakhau a ni. Chi chu ka sei lo chu Pathien a za ta. Na lung a na. Na lung chu damna dinga chi chabi hi ka mu ta. Lei ngaidam ka ti. A le ka lawi nu chun. Chi thu dinga chu i pi tau tau le hi ma ka sa ka sei. Ka sei dawk nuom lo zia ka maw ta. Tu zingkar a nupa dam lo ti za lo. Zite ko. pawi, nangin na zuk hai. Na zipa pawi ma cha na sut a pawi, a zinu na sut a. Tuna dam lo na um le vang Christmas na ma thi, pha chuong lo ding ei. Damin, amen. Dam o, pa pui a dam o. Paula ho zong damin. Kei zong pastor pa ho zong damin ka ti a. Chi zo ho ina ka nu chu ka tei. Chi nia ka sermon to bang a nawk ka he chu. Ka dam chu la. Lungthim nat puma Pathien na i thaw zie, lungthim dam lo zie, nang pi na i thaw hi le. Midang zong dam lo ding ei. Corona vei pa na dam zo se vet kut le i pi zu. Amen. A lo ve na. Ya chu tunin, in the name of Jesus, I declare healing, ka ti chu. Pakai Jesu hmingin, i hnam pumpi damna um ta hen. Hallelujah. Pakai thilphu tia a kisei theina dinga Pathienin ei sawl hi. Thing kiti chu phu mei mei lo a ka ding. Amen. Chen chen dai.